Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Me 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aikkafor maincóre modot olaiye, mari félaiye buli ore mor kiyale lo. Uggúa maincé 20 thiañ, uggúa femilir mazé 20 thiañ diyé benát dóri, 25 thiañ diyé benát dóri. Ek bandi cuñçar dam 25 thiañ, 20 thiañ. Ek paba fanor dam 10 thiañ, 12 thiañ. Ek bandi cuñçar dam 25 thiañ, 20 thiañ. Hé thiañ hín diyóre benát dóraiyóre sobut ainná, sobut lagedde modot goijjé dé hítarattí. Uggúa femilir mazé 20 thiañ, 25 thiañ dormo goríyoré. Híanoré folana farattí, folana iye diyé dé, folana Malaysiattú diyé dé, folana Arobottú diyé dé, folana oittú diyé dé, intú diyé dé. Rohingya báiyain ókkol, modot héndilla noó, hádise héndilla modot noó hoó. Kilippín ainnó tuñí soó na. Bídiyo goráiyo, bídiyo ainnó, manúiccín muhtáj de hísafe bídiyo mukótti uggúa loiyóre fundotti uggúa loór. Kiyá tuñí modot gorór dé, 20, 25 thiañ modot goillé ek góror mazé bout modot nogorór né? Hé hísafe bout noóil né? 20, 25 thiañ modot goillé bout modot ór. Bídiyo gín aníyoré abbar nete nete sárodde, híin Aikkafor maincóre zoórai doódde. Yíanor zoriya ban forit fare. Ar tuñí bídiyo yíanor zoriya tuñí sóab nofaibá dé. Sobut modot hoóde cis yían zaga mozin foóñiccé né nofoóñse, tuñí saibólla bóliyoré tuáñre diyé dé bídiyo yían. Netot diyoré aradór, faradór, uitaror mazé fuadór, ke thiañradór hoódde héen goríbolla diyé dé noó. Doóinor ki fara hoiló ekkán, e farar ek góror mazé 20,000 thiañ dóri diyé, ar zone Malaysiattú 20,000 thiañ dóri ek femilir diyé, 20,000 thiañ de dé hín báiyain 25 thiañ, 20 thiañ, 25 thiañ uggúa femilire thiañ diyé, tuñí 100 thiañ diyó, sairgúa femilire diyé. Toi sairgúa femilire diyé dé hín tuáñtte eéngorí ká duniyaire guzori guzori fúna forer. Tuñí Allar waste diyó dé noní. Eéngorí ká duniyaire guzori guzori fúna forer. Ebbere ham borbadi goitté goitté yían otuddá zaiyóre gora foribó néki hámaka? Sobut ainnó loiyó, faijja maincé thiañ, 1 thiañ, 2 thiañ, 5 thiañ, 10 thiañ diyé, gurubor sáñte diyé, worna honó uggúa maincé beggúnoré dahái, baki yían to haçiyoré furai felo. Koumor izzot, koumor tuñí sóolo na. Hái nofariyóre magedde manúic hínor izzot tuñí sóolo na. Héçe kissú uidda beçiyain. Kiyá? Thiañ derén hoiyé fuzzíyan, uaicca zam mari aiyóre táai hoçé, matá hoçé, hoor hoçé, sina hoçé, gaa hoçé, honó hísab noraké aiyóre tíai gái munti. Egún aiyé hono loibó? Beçi tuáñr ibáre de eçé hefazot gorí, ere bútore golaijjó. Guná un hono loibó? Ítara dinbór lenda duñredde yíanor honó sual noforé. Tuñí hodún 20 thiañ, 25 thiañ diyóre aníyore ikká tikká besót diya. Ó farar modot goijjé, e farar to, e farar guruf ibáye modot goijjé, ubáye modot, folana femili gurufe modot goijjé, en hoiyóre farar nam nohoóidde, abar fit baitó saiba. Hoi fare né? Tuñí hodún aníyore besódde ikká tikká, hín zindigi bosór neéte neéte táa zaibo óido noné. Eddin tuñí aikkaiffa honókiye zodi kiccú hoiyé no hoó, yíanor dóri kúñçai diba saáiya. Deikkán né añára modot goijjílam dé tuáñre en hoiyóre cis yían loiyóre kúñçai diba. Yíanolla honó sobut loiyó dé né? Noóile híntu loiyóre éçe dengóri modot, zaga mozin doonor modot, de asé, bídiyo íba báiral gorónor, duniya agagura gorónor, lenda funda beçiyain ínor motolob ki? Allah tuáñre bicí gorí suab douk. Allaye tuáñre beci gorí suab douk. Yíanor mazé faida óibo. Hoijje, maincé diyé de. Añárar nizor zana moto bout maincé diyé de asé. Beci maincé diyé de asé. Bidiyó bar mikká no nela. Taráre bidiyó yó aniyóre diyé. Corot asé. Tuáñrare bidiyó yían dibo de, bidiyó yían tuáñra bar mikká di no faribá, bol tuáñra sai faribá de. Kiyá eçé uidda muidda beçiyain seçiyain asé, koumor izzot. Lekin yían te héndilla no goró. 100 tiyar mazé sair zon fañs zonoré bara gorí diyó, aniyóre bidiyó gín agura gorí diyó, añára faijja maincé, añára modot goijjí de saiya bidiyó yían. Allaye, Allaye rahmot gorouk, buzibálla toufik douk. Sadaka hodin héngorí gorá foré, fothó esbat laibo sadakar mazé, kiyal goró. Fara hín hondine hondine goijjé hín dekó de no niya, doinot ki fara, ki fara, family group, ikká tikká, bout dhoilla, bout dhoilla. Apke e tirani cisíyanor mazé udda imandari edde insafgiri no ódde óile, tuáñra ICJ r bisarolla boi táikko, dec azad loibolla boi táikko, aññí ri, aññí ri. Dec azad loibolla, dec azad dibo, ICJ bisar goribo, R2P aibo hoódde, cisíyan hottór óit fare añárar dile tirin cóñço de óile. 100 tiyare fañs borat gori bidiyó luwa borat óile, hottór, oinno zonor modot añára hottór faiyum. Manúic iíne, e bidiyó iínor zoriya, ossé zodi honókkan gondogol ó, noóile to alhamdulillah. Kiyá iín hámaka óibo, Rasidongor mazé koumoré faní nodedde tuáñra dekór. Rasidongor mazé koumoré faní nodedde tuáñra dekór. Faní Moge loi baade basile oinno kiyé loi faribá de, en hoódde no né? Toi yíaiyó héndilla tuáñrar koume tuáñrare modot de, musolman ókkole modot de de, modot híin agottú hattú untú diya goi forer. Borma sorkare, agottú Borma sorkarore diya goi forer, Borma sorkare Mog sorkarore dibo, hítara tuáñrare modot gorí dibo. Toi bidiyó yían saibo, saiya tore tor koume modot diye de, 20,000 tiyar dóre, 20 lak tiyar dóre diye buli hoibi. Ziro ar uggúa barai di saiya 20 lak tiyar dóre diye de. Ikká za. E solar mazé tuáñra gór iínoré 1 bosór 2 bosór fali faribá ni? Buzó. Tóile arekkán cis aiccé de ki, Bormaye dui fot, dui fot fottí gór matá gona dui fot, dui fot soil modot goijjé. Borma sorkare matá gona dui fot, dui fot soil modot goijjé fottí góror mazé. Toi, ek pot, ek pot háibar faní. Iín Borma sorkaror torfottí modot goijjé de, matá gona no, family dóra ariya, éilla modot goijjé de, febarot tebarot aiccé de, onora fúinno de óibo. Toi endilla kothin zagar mazé tuáñrar bidiyó iín fadde óile, alhamdulillah, koum iín mori giyói. Foila tuánot no more, tuánot de biín cóhid ói giyói, furai giyói. Ebarot ziín bidiyó ókkol bairal óra, hítarare tuáñra marora. Ek peket cuñçar tiya diyóre, manúic ín guñça family tiyare zor gorai dódde. Honókiyór motolob nái, añára hotá hoóidde eçé, uite en hoibó, uite honó motolob nái, Allar waste hon, yíanor mazé zodi faida ódde óile koum tiyattú óibo. Faida óibo fán lagedde, étalla hoóidi. Ene, tóile, ossé zodi sei tarare basi félaiye de óile, manúic ín edin lota yíantu moredde. R2P aibó decór bútore. Deri no óibo. Basi tái faille tuáñra hítara aite aite zodi tuáñra political awáin zodi banai faro de óile, tuáñra rajjonitir sistem banai faro de óile, ódode noóile banai no faro de óile Mogor átot zaibo goi cisín. Añárar kissú kissú kemor mazé hailla foru, toru, benar ókkol diyé de, kissú kissú zagar mazé dekílam de, hóde añárare freedom tuala guan decór bútore soli firi faribán. Foila cúrute naingensa card diya foribo. Thaironsa card no, thaironsa card magi tu do, híyan udda no de naingensa card hóde. Dec híyanor mazé tuáñra eto bosór táikko buli hór, tuáñra naingensa card magor, thaironsa card kena magor? Tuáñra toile báca diye am buzá no zar. Dec híyanor mazé 100 bosór, 7000 bosór, 1000 bosór táikko de tuáñrar hókumot soilló de, hén ekkán zagar mazé tuáñra naingensa card magor diya. Ki magodde? Naingensa card magodde. Tui naingensa card magodde óile tuáñra waki báca de no ki? Tuáñra leader ó naingensa card magodde, tuáñró naingensa card magodde. Te hé hísabe tuáñra báca. Kissú kissú benaror mazé leikká dekíle na, añáráre naingensa kard diya foribó, naingensa sisiri kemera diya foribó. En hoiló, tuáñra logon fridom diya foribó, foraleká goríbolla diya foribó, ar de asé solafira goríbolla, hotó dilla éilla sairgán fañsgán anik de asé, forna torna fori faribólla, ar kuáñri diya foribó, Lungsure sikiuriti diya foribó, en hoiyóre kissú benaror mazé leikké de asé, háilla foru lota benar ókkol duñredde, debale debale lege, kemor mazé, de asé beraiye beraiye hín benar ókkol táki táki diye. Ó manúic ókkol, zará niki cisi magor, magile nofa, magile zará asé hórat dede duwá thiañ, zefor honkunot bañra thiañ asé, saiyóre hín dede, magile nofa, tuáñra aijjó magor diya. Toh, naingan dhagaiye buzé fán itará ki saádde hoiyóre, tuáñra éilla ekkán cis tuilló de, héçe yó ziín hoiyó ya, hín nolagedde cisi. Toóu to koumottú kissú nái, naingensa kard nolaibó né, naingensa kard laadde no, tairensa kard laadde, tuáñra dec iánor zudi orijinal manúic, orijinal manúic uggúa, báca ar decóttu aiyóre arekkán zagar mazé táikke, miyaiya juaiya óigiyoi, yá uggúa. Yar baade ítarattú hodún fuain óiye, yá uggúa, e naingensa, naingensa, naingen krasa, naingen purusa, e NID, falana ID, ín baden dedde. Tuáñra hín magodde. Tairensa kard hoódde híyan. Gas kaitte dhoóñr sai bura luwa fore. Zeto dhoóñr gas kaçiba, éilla añzar ber uggúa zodi ettór ek añza zodi uggúa gas kaçódde óile, tóile híbar mazé adder at bura luwat, bura hoile de nobuzé, beci issá maincé nobuzíbo. Gas kaçibállai bura buli hoó ínoré. Toh bura haçar tokot mazé, haçat mazé fúrai zaibói, kundi kundi ói zaibói de adder at. Homse hom tuáñra bura dhoóñr sai loó na. Bura dhoóñr sai loile óite fare naingensa kardot zaiyóre tíaibói goi. Cúruttu lóti naingensa kard magodde óile NVC kardot zai tíaibói goi de. Ar zodi tuáñra tairensa kard foódde óile tuáñrattú tuá laguwa fridom falana dosana ín nolager, ín eçe bútore aiccá beggún goilla asé, magor giya. Hoçé bútore fridom kard ziyán faiba, yíanor bútore tuñí ki gorí faribá de hín beggún leikká asé. Ín bekazor magodde cisín. Uán far fóñti fóñti ín beggún goilla. Uggúa manúic musolman óar fóñti fóñti musolmanor ahkam manor beci zorurot. Hín añárar Ruáingga buli no, gura duniyar musolman beggúne mesal de de cisín. Musolman óiyo fañssán nomaz, ruza, zakat, hoj, ín beggún mana foribó. Yar baade gura gura sunnot, wajib, nofol ókkol, cis ókkol asé de, ín beggún mana foribó aste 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 aste. Yá tuñí ekkán goijjó de óile baki ín tuáñlla beggún firi. Buzí faijjó né? Aijjó ken maga tuddá tonkis gorór. Nize tók de koudain, koubain ók cók guán goríba, maga tuddá tonkis gorór. Kucíc goró buzíbar. Kucíc goró buzíbar, hímmotoré doóñr goró, nize baze goríbar. Faida óibo de. Assalamu alaikum.